Was? Tschüss, bis 20. Nein, sicher, da habe ich wieder eins weniger. Ich wollte ja sagen. What do you think about this custom of Eiertütschen? I think it's great. A lot of fun. Do you have customs like this in America as well? Not really the cracking, but they go hunting for eggs. Okay, go. Where'd it go? Where'd it go? You lost it. Hey, man.